Awit na sa tupang kami. Kay birthday man, party. Birthday party ba yan? Magilog ka na lang. Oh no! Hot look me! Quiet. Ay, lihok, inichoy. Ay, anak ka, kay mag-pray. Kay birthday ni ma'am. Hindi mag-pray. Ay, sila ka mo. Pwede nga matindog ng tambayan. Your best friend. Sige, mag-pray ta and declarations from the church. I Henry Joseph. Yes, Lord, our most precious and loving Father in heaven, Lord, we thank you so much, oh God, sa Lord adlaw Ginoo nga imong gihatag ni Henry Joseph, oh God. Salamat, Lord, sa adlaw nga tawhan Ginoo nga niabot karong adlaw, oh God. And Lord, we pray and declare, Ginoo, nga si Botchoy, Lord God, magtubo, Ginoo, nga, Lord, masulundon kanimo, Lord God, si Botchoy, Lord God, magtubo, mabuutan, Ginoo, bright, Ginoo, tanan, Ginoo, nga mga, Lord, glory, gitan kanimo, Lord, mag-shine kaniya, Lord God, sa siya bata pa, Lord God. And yes, Lord, salamat, Ginoo, nga tagaan mo siya, may panawa sa kanina, Lord God. And Lord, we declare, Ginoo, nga usa siya sa imong mga gamiton, Lord God, karong katapusan ng adlaw, Ginoo. Salamat, Lord, nga imo siyang himuong revivalist, oh God, imo siyang himuong, Lord God, nga Lord, himo siyang himuong, Ginoo, nga pag-restore, Ginoo, gamiton, Ginoo, sa healing, bisan unsa nga gasa, Lord God. Salamat, Ginoo, nga imo siyang gamiton mightily, oh God, sa imong glory, Lord God. Salamat, Ginoo, nga sa tanan, Ginoo, nga imong gihatag bisan pa man, Ginoo, sa pamilya, Lord God. Salamat, Ginoo, sa pamilya ni Botchoy, Lord God. Salamat, Ginoo, nga ikaw naghatag, Ginoo, gugma, Lord God, o bugang pang gugma, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa kalinaw, Ginoo. And Lord, we pray, oh God, nga magtubo siya, Lord God, nga yes, Lord, imong gamiton, Ginoo, mighty, oh God. Yes, Lord, salamat, Ginoo, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Ano, dengan itong usa ka celebrant, ano naman to? Tiya, dili ka lumapit ka ko lang birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, yun naman, Choy. Sige, dali. Sige. Nabangitim! Nabangitim! Tanawa.